האבן מיר דאך אלע. וועט פארשטיין אז דאס מיינט מען אים אליין. טייערע ברידער און שוועסטער. רעדט זיך איצטער צו צבאות חודש ניסן לגבי שאר חדשים. צו דידן נצח איז דאס דער נצחון פון דעם רבי'ן דעם שווער. און טוט אלץ וואס איר קענט און זעט אראפברענגען משיח. וואס דאס איז דאך אויכעט דער ענין א דבר משנה וואס מ'האט לעצטנס דאס מפרסם געווען און געבעטן בבקשה נפשית אז יעדערער זאל טון וואס ער קען אין דערויף אין עשה לך רב, אנהייבנדיג פון זיך אליין, ער ווייס דאך אבער אויכעט ואהבת לרעך כמוך, און א דבר משנה איז דאך א ענין שאין שייכות בזה טעות, איז דאך א זיכערע זאך אז דאס איז שייכות צו יעדער איד, איז ער מחויב, ואדרבה און נאך מער, דאס איז זיין גרויסע זכות ער זאל זען פועל זיין אויף יעדער אידן אויף וועלכן ער קען משפיע זיין, און יענער האט עס נאך נישט געטאן אין דעם ענין, אז יענער איד אדער דער איד זאל אויכעט מקיים זיין די ציווי התורה וואס קומט צוזאמען מיט נתינת כח עשה לך רב. און ווי מען זעט דאס בפועל, א ענין אין תורה דארף מען דאך מקיים זיין אן אונטערשיד צי ער פארשטייט יא דעם טעם צי נישט, אבער ביחד עם זה, ווי דער רמב ם זאגט אז אלע עניינים פון תורה אפילו די וואס ווערן אנגערופן אין תורת אמת בשם חוקים, דארף מען זיך משתדל זיין געפינען אין זיי א טעם והסברה ושכל, ביז ווי פארשטאנדיג פון סגנון פון דעם רמב ם אז דאס מיינט מען אויכעט א שכל פון בן אדם ביז אין זיין שכל פון נפש הבהמית, און דא און כאמור אפילו אין חוקים על אחת כמה וכמה וואס עשה לך רב איז דאך ניט אין גדר פון חוקים נאר דאס איז מער שייכות צו משפטים, ביז כאמור ווי מען זעט עס בפועל, און אז מען שטעלט זיך פאר כמה וכמה מענטשן וואס לכאורה גייען זיי בדרך הישר, דערנאך זעט מען אז ס'איז דא א זאך וואס איז דא קען זיין בעסער ווי זיי טוען דאס, און מ'איז זיי מציע אויף וואס דארפן זיי שטעלן אויף זיך און זיך מסתפק זיין מיט זיין הנהגה, זאל ער מקיים זיין עשה לך רב, אף על פי וואס ער האלט אז ער דארף נישט האבן קיין רב, איז דאך כמדובר בארוכה כמה פעמים און אויכעט אין מפרשי המשנה, עשה לך רב, אז דאס דארף געטאן ווערן מיט א עשי' מיוחדה, אלס א ציווי התורה ביז אין א דבר משנה, אף על פי וואס דעם קומט אויס אז ער דארף דאס דערצו נישט אנקומען אויף צו באווארענען, איז אף על פי כן דארף זיין עשה לך רב. און זיכער אויב ער דארף פרעגן דעם רב בנוגע צו שאר עניינים, על אחת כמה וכמה אז ער דארף פרעגן אויף דעם רב בשעת ער זעט און ווייס א דבר ברור. אז רבנים וואס האבן סמיכה על פי דין און פסק'נען שאלות און האבן געפסק'נט די שאלה בנוגע צו אים אז ער דארף טון פונקט פארקערט ווי ער זאגט און פונקט פארקערט ווי ער טוט און הייסט אנדערע טון, איז דאך א זיכערע זאך אז ער דארף דאס מברר זיין אדם קרוב אצל עצמו שטייט אויף די גרעסטע אידן. איז דאך א זיכערע זאך אז ס'דארף זיין עשה לך רב, און זאל דער רב פסק'נען אים ווי ער דארף זיך פירן, האט מען אלע זאכן גע'פועל'ט, בשעת אבער געקומען צו דער הצעה אז ווייסטו וואס, פרעג ביי א צווייטן און קלייב זיך אליין אויס דעם צווייטן, עשה לך רב, דו זאלסט זיין דער ערשטער, ער זאל זאלסט אים אבער נעמען אויף זיך אלס א רב, אפילו אז דאס דארף אנקומען מיט שוועריקייטן. ווארום מי ידמה לו, אויף דערויף זאגט אבער משנה עשה ואינו מבקש אלא לפי כוחו, וויבאלד אז די משנה זאגט צו און הייסט אזוי טון, איז א זיכערע זאך אז יעדערער קען דאס אויספירן ביי זיך, אויב ער וועט נאר וועלן מיט אן אמת. און אט דעמאלט האט מען די הבטחה אז ס'וועט זיין וויבאלד ער וויל מיט אן אמת און מקיים זיין עשה לך רב מיט אן אמת, און ס'וועט אנקומען מיט יגיעה, איז האט מען די הבטחה אז יגעת וועט זיין ומצאת. וואס דערפאר כאמור דאס איז נישט סתם א ענין מיט א ציווי המשנה, וואס דאס איז צווישן כמה וכמה ציוויים, און אז אויב ער האט זיך כמה וכמה ציוויים ווייס ער נישט מיט וואס ער פריער אנהייבן, וועט ער דאס אפלייגן אויף א זמן לאחרי זה. זאגט מען אז עשה לך רב איז א ציווי וואס איז נוגע בכל יום ויום. ווארום דו ביסט א נוגע בדבר בכל עניניך, יעדער טאג איז עביד עבידתיה, האסט א ריבוי ענינים וואס דו דארפסט טון, און מצד וואס אדם קרוב אצל עצמו, קענסטו נישט שטעלן אויף זיך אז ס'איז א זיכערע זאך אז דו טוסט וואס ווי מען דארף טון און וואס מען דארף טון, נאך מערער איז דאך דערפון פארשטאנדיג אז א ציווי ראשון בכל ציוויים ראשונים, כדי ער זאל וויסן ווי אזוי צו מקיים זיין די ציוויים, דארף ער מקיים זיין דעם ציווי שלפני זה, עשה לך רב, און אויכעט והוא העיקר, ס'איז דא דער קלוגינקער, האט ער זיך אריינגעמישט און אריינגעפאלן אויף א נייע המצאה, זיי מקיים די מצוה פון עשה לך רב. דער משנה זאגט אבער ניט וואס דו דארפסט פרעגן ביים רב, און במילא בשעת דו ווייסט אז דער רב וועט דיר פסק'נען ווי ביי דיר קומט אויס, דו גייסט און פרעגסט ביי אים א שאלה, א זאך וואס ווערט ביי דיר א ספק ווי ער וועט זאגן, איז אויכעט א ספק צו דו דארפסט גלייך לויפן צום רב און פרעגן, אדער קענסט עס אפלייגן אויף מארגן און יש מחר לאחר זמן. אויב ביי דיר איז ודאי אז דער רב וועט זאגן פארקערט ווי די ווי ביי דיר קומט אויס, און פארקערט ווי דיר איז געשמאק, איז וואס דארפסט זיך שפארן מיט א קאלטע קאפ אין הייסע וואסער, לייג דאס אפ אויף שפעטער, נישט חס ושלום אפגעזאגט אז די משנה, זיי מקיים די משנה אין אלע תרי"ב עניינים. אבער אין דעם ענין תרי"ג וואס טאקע איינער פון תרי"ג מצוות, ער איז אבער א זיכערע זאך אז דער רב וועט דיר זאגן פארקערט, ווארום דו אליין ווייסט אז שטייט פארקערט, נאר דו האלטסט זיך פון זיך אליין וכפתגם פון רבי'ן מהר"ש בנוגע צו זאגן אן אמת און אפנארן וכו' וואס אין כאן המקום לחזור עליו, איז דאס לייג אפ אויף שפעטער. און דאס דארף מען אויכעט באווארענען, אף על פי וואס מפרשי המשנה באווארענען דאס ניט לכאורה, איז דאך אבער ידע איניש בנפשיה און יעדער וועט עס זען ביי זיך, וועט ער זען אז אפילו נאך דערויף ווי ער האט געפועלט ביי זיך און געטאן בפועל עשה לך רב, טראכט ער איבער וואס ער זאל גיין ביי אים פרעגן, און וואס פריער און וואס שפעטער, און וואס אפלייגן אויף מחר ולאחר זמן, וואס דערפאר איז א מצוה גדולה און א טייל אין דרכי המוסר. און א טייל אין ואהבת לרעך כמוך, און נישט סתם א טייל נאר א ענין עיקרי, מען דארף זיך א אידן באווארענען סיי אין סור מרע און סיי אין עשה טוב, ער זאל האבן אלץ ווי דער אייבערשטער וויל מידו המלאה הפתוחה הקדושה והרחבה, איז איינע פון די נויטיגסטע זאכן וואס איז נוגע צו באווארענען, זען אז דער איד און יעדער איד און ער זאל באווייזן דעם לעבעדיגן ביישפיל, זאל אויפטון און אויפמאכן פאר זיך א רב בפועל און פרעגן ביי אים ענינים. כבוד צו ברכה, אזורי של שבעה יישובים, אזור רחובות. והיישובים האלה צריכים הרבה ישועה כדי להחזיר אותם, לקרב אותם. שיתברכו בכל המשתרך, בכל בין עיר אחת בארץ ישראל, זה זכות הכי גדול. על אחת כמה וכמה, בעיר אחת וכמה עיירות. בשורות טובות, הצלחה רבה. ס'קומט פנחס זה אליהו און איז מבשר הגאולה אדער ער קומט נאך משיח'ן צוזאמען מיט משיח'ן, ווי דער רמב ם איז אויכעט מבאר אז אין די עניינים איז דא כמה דעות וכמה שיטות, און דאס וואס איז נוגע בפועל, דער קול מבשר מבשר ואומר, אבער דער עיקר איז אז דער ענין ביי וועלכע ער דארף מבשר זיין די גאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו ביז וואנעט אז לאלה תחלק הארץ אלה נראה באצבעו ואומר זה אט די וואס געפינען זיך דא ובכל שאר המקומות און וואו נאר א איד געפינט זיך זאל זיין תחלק הארץ בפשטות ארץ הלזו הגשמית צוזאמען דערמיט אשר תמיד עיני הוי' אלקיך בה מראשית השנה ועד אחרית שנה, און די חלוקה של לעתיד איז דאך אויכעט כולל לוויים ווי ער איז מבאר בארוכה ובפרטיות אין נבואת יחזקאל איז כן תהיה לנו לכל אחד און אחד ואחת ובמהרה בימינו ממש ומתוך שמחה וטוב לבב.